korajen boot, sempre ko'alia kona-ba ida-ne'e. Papa mós hanorin sarani sira hotu, atu haree ba sira ne'ebé, ema hotu ne'ebé kbiit-laek, ne'ebé Papa sai ezemplu ida iha igreja nia laran, ezemplu ida ba, em vez de reza de'it, halo de'it misa, atende sosiedade ninia presiza, iha morál, iha polítika, iha buat oioin. Ne'e mak Papa Francisco sai imajen di'ak tebetebes ida, figura di'ak tebetebes ida, ita hotu espresa, nia foin daudaun ne'e mai ne'e. Nia di'ak liu ne'e mak nia mai atrai sarani sira, Fátima ka la iha, lae karik mai liután, mundu tomak admira, 700 mil, tastulu nakonu, bele ko'alia ba ne'e, ko'alia ba ne'ebá, hasoru malu ho musulmanu sira, hasoru malu ho joven sira, ba timoroan tomak, liuliu ba ukun-na'in sira. Hanorin dehan, hanoin mak povu ne'e, povu ne'e mak imi-nia rikusoin. Ba joven sira ne'ebé matenek uitoan ona, hetan tiha osan halai bá, la haree ona inan-aman, haree maka ferik-katuas sira. Ne'ebé ita hotu lembra nia prezensa ne'e, ho ida-ne'e maka ita mós triste, hamutuk ho mundu tomak, ita triste, tanba nia liu tiha ona, ita husu votu ba Maromak, ita reza ba tuur iha Maromak nia duna. Hodi mós tau matan nafatin ba ita, tau matan ba rai hotu-hotu ne'ebé agora ema sei funu nafatin, haree de'it ba sira-nia an rasik de'it, la haree ona ba povu nia terus. Ita tenke tuir dalan ida-ne'e, ne'ebé descansa em paz.